Tangsalo Bubagra Pradyut Kishore Debbarmani achaimani salno rwgwi Salima blockni Jayanti Bazar amchaini kwrwi chukya nukhungni borokrokno mairum bakha Tipra Mothani adongrok. A salo bebagwi kaibachi nukhungni borokrokno bakjakha mairum. Manjakha 46 Surma Tipra Mothani Vice President Mihir Debbarma, YTF ni Vice President Chiranjit Debbarma, Jayanti Bazar Party Office ni Office Secretary Bhakta Debbarma tei Maharani Sub Zonal ni Chairman no khobwi bodolni kubun ojamarok. Chwng oro tini panda khlaina thangmani hwnkhe chini Bubagrani achaima salo chini Bubagra sai rimani ba. Bubagra saka chwngno je chini norok jodi ano hamjagwi tongkhai chini dophani borokrokno chubachu ridi. Obo se jotoni slai hamjakmung kotor wngnai hinwi uansugwi Bubagra samani ba. Chwng Bubagrani warrior hisabe Jayanti Bazar Party Office ni torof hoite chwng tini parani chukya ba ekdom nukhung hamya borokrokno chwng chubano kisa chubachu rinani bagwi chaitoklai chwng tini o program khlailaimani. Oboni bisingo joto dophanino kung kolok kung bara chwng jotono no yapharnai chubachu hinwi uansuklaino tini o panda chengsamani ta. Chwng jotono no 5 kg mairum, alu sersa khai, moso 500 khai, chwng amtwi khe bagwna nai tonglai. Tei piyaj tongo, jotono 500 piyaj khai. 42 ta ni chai, iko 42 ta total wngkha bwla bag. Bureau Report, Chini Khorang.